Zai tek mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jami Arkanor báiyain, boinain, imandar, mumin, mujahed. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja yó Allah tobarak wa taala toufik loiyaré onorar muúntu házir ói giyé. Mor muhtaram báiyain, beca beci maincé de asé. Hoó hoi gorédde dahá za Bangladecor mazé añctó zelar mazé de asé. Faní ban óiye, beca beci manúic oiran ói giyé goi. Gór bari dóngco ói giyé goi, ma bolaró minar sáfe de asé, koumoré ekkán hotá hoór. Hé hotár silsilar mazé beca beci maincé hotá híanoré gour fikir gorér. Toh mor báiyain, mottí diyan ekkán onoráre mocuwara dito mone hoódde ki buli hoilé, mui yó uggúa onorár Ruáingga bái hísabe, moró hók bonode hísabe, mui ekkán onoráre mocuwara domódde ki buli hoilé, beggíne hoódde añára taráre ehsáni goillé, tará añáráre honódin ehsáni goríbou. Yián ekkán añárálla mouka millé. Maábul Alom Minar báiye héndilla lain híba dehái der. Koumó lain híba mótafede asé ki nafó, zoodedde taid gorédde deházar. Mor báiyain, mottí de asé ekkán hotá hoitó mone hoódde ki buli hoilé, bálai goronnán insánoré insáne, yián ekkán insáníyot, yián ekkán Kuranor fáisala, yián ekkán nobir torika. Insáníyot hísabe insáníyot goronnán. Tóile e hotán monot rakíba de, Bangladecór ók, ze honó decór maincóre, manúic mosibotot foijjé de óile, héndilla onorá zodi Allar waste goró de óile, manúic íbaye añáre ekkán bálai goríbou, ereda hían nogoríba ze. E manúic iín mosibotot foijjé, itaráre aññí uddár goríle, añára itaráre musáda goríle, bálai goríle, ehsáni goríle, itará añáráre goríbou. Héen hoiyáre onorá bálai ar nogoríba ze. Keén hoi goríba de? Ó Allah, toré razi goríbar niyote, tui razi óibolla buliyaré, añára de asé insán hísabe insániya gorí de. Héen hoi onorá bálai yián goró, Allar waste. Itará añáráre bálai goríbou héen hoiyáre, onorá ham hían nogoijjó ze. Aijjó nofaibá, yá tará age yó nogoré bálai, yá yó nogoríbou. Ze maiyafua uáye de asé ki nam hoó, 15 bosór hókumot goilló yá, hoóde zeén bafor héen zí, eén hotá fañssán hoóde hoiyé dé, hoóde duniyaiye hoóde hámaha hók loidé fán, duniyaiye hámaha goré fán, hoóde maiyafua ibáye hoóde gorí dibou diya. Laásottí sudda hañit boni, katel boniyaré, dece di zage foijjé dé dikkó no ze. Eé, toi héntolla honókiyottí bálair ereda nogoríba, bálair ereda Allar da uzu goríba de, Allar uzu roju óiyaré, Allar uzu tuwajjo rakíba de, Allar uore de asé ki nam hoó, biccác ekin rakíba de mor báiyain. Allar torfettí añárar uore bálai óibo de, Allaye añáráre bálai dibo de, Allaye añáráre bálair mazé foóñsaibo de. Híyan de asé niyot rakíba de mor báiyain. Aijja añára Bangladecór báiyaindóre, Bangladecór insánoré añára musáda goillé, ar din tará añáráre goríbou. Hé hotá híyan monot norakíba mor muhtaram báiyain. 45 bosór foijjonto Bangladecór mazé fathi goríyaré, uñít gorí háiyaré, manúic híinoré sudda hañit faliyaré, fura koumoré mondu busi dong hótom gorá báiye. Nobuzó? Héndilla de asé duwá tinnó fathi, dhahañt fathi boni, dhahañt fathi híinoré faillé dé hone, Bangladecór government ade, Bangladecór pabilike. Bangladecór pabilike saitó biliyaré, sáçai dóriyaré de asé dhahañt fathi híinoré hótom gorí faittó. Bangladecór governmente saitó biliyaré, adá gondhar bútore de asé ki nam hoó, ei dhahañt fathi zedún 45 bosór foijjonto fathi gorér bili hoói, Bormar dalal ókkol, tar baade ki nam hoó, ehón gunda boniyaré Ruáingga mozlum koumoré hótom gorér. Ín Bangladecór plainor, Bormar plainor uore Bangladece zur diyaré, Bangladece sáñt diyaré gorá badde mor muhtaram báiyain. Tohón tolla biliyaré, onorá zibá bálai goríbolla biliyaré hóudor, gurufe gurufe hóudor, goró bálai, onorátti thiañ asé, becá bicí Ruáingga koumottí thiañ asé, thiañ híin loi bálai goró, Allar waste goríba de. Allattí faibolla bili hoói, hítarattí kessú faibolla bili hoói aré, Bangalittí kessú faibolla bili hoói niyot gorí aré, bála híin nogoijjó. Insán hísabe, Allah banaiyé dé insán hísabe, Allar waste de asé goró, Allattú faibolla bóliyaré. Tóile añár hotá eddúr, honó hálotor mazé honó kiyóre bálai goillé, onorá híba yé añáre bálai goríbou fánlla, héndilla niyot goríyaré nogoríba. Allah tuáñre razi goríbolla gorídde, tuáñttú faibolla gorídde. Héen hoi Allar wasté goró, mor muhtaram báiyain. Becá becí faidat táiba. Bangaliye tuáñráre ehsáni goillé hoddúr, nogoillé hoddúr, yá hoddúr goijjé. 8 bosór rifúzir mazé tuáñráre goijjé hoddúr. Bangladecór gobormente hoddúr goijjé, pafilike hoddúr goijjé, híyan tuáñráttú zana asé. Honó ocubida nái, tuáñra Allar wasté bálai yián goró. Faillé eriya. Tóile mor muhtaram baradirin, Rohingya báiyain bóinain, añárar ekkán regional country Bangladec. Bangladecór zodi hókumote saitó bóliyaré, zedúkkun aijja 8 bosóror bútore zedúkkun gunda fatiye mariyaré, rifúzir fondeconoré, asásoré hótom gorí félaiyé, gunda fati lagai diyaré, mariyaré, Bormar flainor uore Bormaré bolai diyé, nizor Rohingya koum, mozlum koumoré gunda lagai diyaré, mariyaré hótom gora faiyé Bangladecór gobormente. Héndilla Bangladecór pafilike sairiyé. Bangladecór pafilike saitó bóliyaré, Bangladecór mazé zedún Rohingyar namor gunda ókkol asé, Rohingya mozlumoré hótom gorédde, híinoré ekku dine lacá añçái dóriyaré mari féli faitto. Héndilla Bangladecór gobormente saitó bóliyaré, zedún Rohingya gunda, Rohingyar namor gunda ókkol, Bangali gunda ókkol uçíyaré, Rohingyar fondeconor mazé kuréil mariyaré hótom goijjé, uggúa fóuji bointo noó de. Tóile mor muhtaram báiyain, iín asási ducmoni, asási ducmoni, iín Allar torfóttu tarár uore laánot dase kiram fo, dase musollot óiye de. Tóile mor muhtaram báiyain, ei Bangladecór gobormente adde pafilike zodi saitó, añára Rohingya dase 8 lak asé hoóde rifúzi, hénti dase 50,000 fóuji banai di faitto. Aijja 50,000 fóuji zodi boni faitto, 8 bosóror mazé añárattú aijja Mondu Busidong, Aikaf, añárar Arkan, añárar decót, añárar hátor mazé aái zaitó goi. Tóile añárar hátor mazé añárar Arkan aitó buli, añárattú rifúzi dase eddinó Bangladecór mazé táa nofoitto. Tohón dolla mor muhtaram báiyain, añárattú síyomota buzá foribó. Guijja, añáráre guijja mari zulúm hone goijjé de híyan, añáráre guijja mari dóngco hone gorédde híyan, añárattú buzí fara foribó. Mog Borma terroristottinera boro zalimi, boro zulúmi añáráre Bangladecór gobormente goijjé, Bangladecór pafilike goijjé de mor muhtaram báiyain. Uggúa fóuji bointo noó de. Uggúa fóuji bointo noó de. Rohingyar namor Bangali gunda lagai diyaré, kiná hoó, rifúzir kemp dóngco gorí félaiyé. Foittó din noóile Bacún Soron nizargói, noóile Bacún Soron mari féler, noóile era rifúzir kemp fura di féler. 8 bosóror mazé 8,000 moto rifúzir kemp fura dilo diya hánna ganiya. Noó buzó, foittó din dase larái óiye fán, gunda gola diyaré dase kiná hoó fáiyar gora bade. Ei Bangladecór gobormente lagai diyaré. Bangladecór pafilike hín sairiyé de mor muhtaram báiyain. Tohón tolla bóliyaré, onoráttu zodi mone hoilé, insaniya hísabe insaniya goró goi, hítarattú kessú faibar niyot nogoijjó. 50,000 bosór táki zagói foribó Bangladecór mazé. Bangladece añáráre búi dui háiyaré, fun mari uñít gorí dibó de mor muhtaram báiyain. Onorá híyan monot raikkó. Zodi tarár bútore ehsáni bálai táito, añárattú aijja 50,000ot asé, añárattú fóuji bointo, 50,000 fóuji bointo bóliyaré, aijja Mog Borma terroriste dase kiná hoó, e Rohingyar namot RSO gunda ókkol dase kiná hoó, Mog Borma terrorist loiyaré uggúa óiyaré, Mondu Busidong Arkanoré hótom gorí nofaitto mor muhtaram báiyain. Zodi ar lekin ARSAttú zodi 50,000 fóuji bointo bóliyaré, 50,000or 50 zon uddá bointo noó de. E Bangladecór hókumote dase gunda lagai di maitti maitti. Pafilike ammá koi sairiyé, pafilik ó sáñt der. Ar pafilik zodi hín gom manúic óito bóliyaré, e dase Rohingyar namor Bangali gunda, híinoré sáçai dóri mari félaiyaré, dase kiná hoó rifúzire dase ordar di nofaitto no, tuáñra fóuji boniyaré, tuáñra decót tuáñra azad goró goi, tuáñra decót tuáñra goló goi. Héen hoi nofaitto no mor muhtaram báiyain. Kiyólla? Sáñt dóiya asé, barái loiya asé, ar lekin ARSA hoó de íba barái loiya, sáñt dóiya, koumoré thani tulóiya, koumoré izzotor mazé foóñsaiya, ar lekin ARSA hoó de jomaat íba. Tóile dase mor muhtaram báiyain, eto boro uggúa dase mokbul jomaat, eto boro kamiyabi jomaat, Arkanot táonor baade, añára ettí zodi fóuji banai di faittám, fóuji zodi boni faittám bóliyaré, hoto boro añárar kamiyabi, hoto boro izzot. Aijja añárar Arkan, añárar hátor mazé azad noóito no mor muhtaram báiyain. Tohón tolla bóliyaré, guijja maijja zulúm, guijja mari zulúm goijjé de híyan óilde Bangladecór goborment adde Bangladecór pafilik. Yían monot rakíba. Onoráttu thiañ asé de hísabe insaniya goró goi Allar wasté. Tóile mor muhtaram báiyain, Bangladecór goborment adde pafilike Mog bagire adde Bormar terrorist council military re sáñt diyé de. Ruáingaré mariyaré hótom gorí felaibólla, Mog bagiré thennin diyai fóuji banaiyaré, Mog bagiré gola diyé dé Bangladecé. Ruáingaré mari hótom gorí felaibólla. Héndilla Bormár militeri gobormentor dá sáidor mazé óiyaré, rifujittí uggúa Arsár dá asé kinafó fóuji bointo noó de dé, dá asé kinafó Bangladecór gobormentor dé pablike. Uggúa Arsár nam fúnile uddúa dá asé kinafó honó tabbéye lagai diyé dé óile, ze gundá ókkol fali raikké Bangladecór gobormente adde pablike, hé pablike adde gobormente zibá gundá fali raikké, beiman gundá ziín fali raikké, gundá ókkole iín bá Arsáya, héen hoilé dóri nizai ziyól dedde, hoibarane mari féledde. Héen, tóile Arsáya héen hoiyaré, héen hoilé mottor beiman gundá ókkole Bangladecór gobormente adde pablike dóriyaré mari félon mani, sáñt haré diyé dé, Mog bagiré fóuji banaiyaré, dá asé gaán thennin loiyaré, Arkanor mazé Ruáingaré hótom gorí felaibólla di feçaiyé dé. Fúlli zur diyé dé, Bangladecór pablike adde gobormente Bangladecór. Héndilla Bormár goborment, terrorist gobormentoré yó fúlli sáñt diyé dé hone, pablike adde gobormente. Tóile tuáñra só, ziín dá asé kinafó Mog bagi loi larái óiyaré Bangladecót fara gái, Mog bagi farailé yó dá asé dabai ocúd gorí hána fina hábaiyaré zar zagat taré foóñsai der. Bangladecór pablike lot failé yó zar zagat taré foóñsai der. Bangladecór gobormente lot failé yó zar zagat taré foóñsai der. Toi héndilla terrorist kounsel militeri zodi dá asé kinafó Nizar Song zodi Bangladecót faraiyé dé óile, Bangladecé dhularé estekbal goré fán engori estekbal goríyaré, dabai ocúd goríyaré, e terrorist iínoré dá asé kinafó keéngorér, ódode Rengun uzu foóñsai der. Tóile dá asé Ruáingaré honó sáñt diyé né? Zorra borabor Ruáingaré sáñt noó de, e Bangladecór goborment ibáye, baade kinafó Bangladecór pablike. Bangladecór pablike Ruáingattí hátiyar harí loi loiyaré, dá asé kinafó Ruáingaré mariyaré dá asé ziyólot di félai de, onorá no dehó? Héndilla Mog bagiré mariyaré ziyólot diyé dé asé né? Mog bagiré hátiyar harí loi dé asé né? Héndilla dá asé kinafó Bormár terrorist kounsel militeri dá asé Nizar Song ókkol Bangladecót zadde, hítararé mared né honó? Hítarar hátiyar honó harí loi féle né honó? Eé, zodi Arsá hoi uggúa pablik lot failé kiyólla, honó tabbéye, honó beimane ibá Arsá héen hoilé kiyólla, manúic ibáre rakér né ítara duniyair uore? Eé, noóile Bangladecór hókumote mari féler, ar noóile Bangladecór gobormente ziyón di ibór ziyól di féler. Héndilla pablike dóriyaré mari féler. Toi hóntolla mor muhtaram báiyain, dá asé kinafó, ehón añára mori giyí goi, morattí honi seppé amotto moraré dá asé kinafó, giya gorá forer, bálai gorá forer. Moraiyé moraré bálai gorí nofaré. Oinno oinno jiran decé, Pewanjingara decé dá asé, gorógoi Pewanjingara decór musolmane gorógoi na. Añárattí Ruáingattí honó hók no bone, Ruáingaré ehóno mari féle, Ruáinga ehóno mora. Toi Mahbubul Alom Minar hoó de ibá bálai gorédde no hín. Hín bálair fún maredde, bálai gorédde no, mora tora gañradde yá. Hín dá asé héçe bacgondo óibo buli eré gañradde, koumoré fún mari thiañ ola bonedde uá. Hotá buijjó né mor báiyain? Ín buzí fara foribó. Héçe kiyór bálai héçe? Eddá hotí Mog bagi gola di marabar, dá asé Bormár terrorist kaunsilor sáñt diyaré marabar, óre de tomma de aró motto dá asé bái furi aiyér, hínoré hoó de gañradde, hín dhoóñr bálai gorér. Hén hoó de hín honó bálai nái, hín bálair fún maredde. Hín Bangali feñs, Bangali feñsor dá asé, holo mano foijjó, Bangali 7 bosóijja fuara hól, tuáñrar dá asé 90 bosóijja dhigiri ola, PhD foijjá dá asé kinafó, e dá asé, giya tí uddá nái. Porobezar hoó de, porobezar hoó de anari hín ottú uddá nái. 7 bosóijja Bangalir akól, porobezar anari hoó de, Ruáingar anari hín ottú uddá nái. Hotá buijjó né yá? Tohón tolla buli mor báiyain, dá asé uñc óizogói, uñc óizogói, thiañ asé félai dógoi, honó osubida nái. Ente aijja 2 mac, 2.5 mac ódde yá. Busidongoré mariyaré dá asé Mog Bormá terrorist ókkole hótom goijjé. Yá baade dá asé kinafó Mundúre mariyaré hótom gorí félaiyé, en 12 mac kale. Maincótte háito nái, loito nái, gór duarottí niyala di félaiyé, gór duar fura di félaiyé. Ehón manúic rañdí bari háibar kessú cisbis kessú nái. Zoro bize roide furer manúic ín dá asé biyaram óiyaré, uwaiccá óiyaré, begín mori zargói, hótom ói zargói. Te yar baade Ruáingga koumor foicá ola ókkol zar zar moncá tete fura goríyaré, zar zar issá tete goríyaré, koum uzu fíri no sar, ehón ki gorá foribó de híyan no báfer. Tóile becá-becí maincé de asé, ki nam hoó, mosóit wagaira baindó, bála ham goijjó, madarasa baindó, bála ham goijjó, morkos baindó, bála ham goijjó, rasta wagaira diyó, bála ham goijjó. Toi aró héçe mazé de asé ki nam hoó, zedún goijjó, héndilla bála ham eriya, beggín bála, bála iye. Te lekin ehón cis híin loiyaré yó onoráre ki gorí félaiyé, juda gorí félaiyé. Tóile híyar baade ar hodún maincótti thiañ félai diya foredde, thiañ ebbe félai diya foredde óiti óiti beci ói giyé de. Héndilla Arkanor gerúnor bútore yó asó, baár decór mazé yó asó. Thiañ félai diya foredde héndilla asó. Toi thiañ félai dedde yó asé. Keéngorí félai der buli hoilé, bou ziyán lamanir mazé, bou ziyán dolla buli aré, 1 thiañ hóssa gora foredde zagar mazé, 50 thiañ onorá hóssa goijjó. Tóile 1 thiañ hom 50 thiañ híin de tuáñra esarafor mazé hóssa goijjó híin félai diyó diya. Híinor mazé ajor sóab no faiba, aró tuáñra guná faiba híinor mazé. Tóile héndilla gór duar bañdár mazé becá beci thiañ esraf gorí félaiyó. 1000 thiañ hóssa gora foredde zagar mazé 1 kuthi thiañ hóssa goijjó. Tóile híino onorá esraf goríyaré félai dila diya, sóab no faiba, ajor no faiba, aró guná óibo. Kiyólla 1 thiañ loi ódde zagar mazé tuñí 10 thiañ gorí félaiyó de hétolla. Tóile mor muhtaram báiyain, ehón to Ruáingga koumottí thiañ félai diya foredde héndilla thiañ asé. Ehón ziyán ham gorá foitto yá ham híyan añára no gorí. Zar zar issá tete furaiyé de, zar zar moncá tete furaiyé de, zattí ze mone hoó héen goijjé de. Beggínottí de asé gór bañdaré eriyaré, zaga zubin zuraré eriyaré, sódori wagaira, sifuare wagairaré hom hom goríyaré, eé, cúnar duan, rufar duan, héndilla Allah kum ókkol no goríyaré, boro boro hooror duan ókkol no goríyaré, héndilla boro boro gór ókkol no bañdíyaré, dhoóñr dhoóñr mosóit ókkol, madarasa ókkol, morkos ókkol no bañdíyaré, añárattí age zobin ná zura foitto. Zobinor ham gorá foitto, zobin ende holom loiyaré, gal mariyaré, tobolik goríyaré zobin faiba né ze? Morkos dhoóñr gorí bañdíle zobinor girós boni faribá né? Mosóit dhoóñr gorí bañdíle zobinor girós boni faribá né? Madarasar bicí hédmot goillé, madarasa bañdíle zobinor girós boni faribá né? Gór duar dhoóñr dhoóñr bañdíle, de asé ki nam hoó, WYR agent bonilé, e guza tabbe boni zailé goi. Mog bagir tabbe, Terrorist Council military tabbe, héndilla tabbe boni zailé goi, WY dóille, nicá há dóille, zena gorá dóille, baade ki nam hoó, soltinor mazé kuwalale, surure surgór, girósore hozak tar, hozak tak, munafekor dhait mazé yó te sole, beimanor dhait mazé yó te sole, muminor dhait mazé yó te sole, héndilla hodún soltinor mazé dui harar théng diyaré de asé ki nam hoó, ei munafek ar de beimani, zeto dilla asé sussiti nái, híin goillé dec faiba né ze, decór azadi loi faribá né? Decór azadi loi fare de, dec ola bone de, ekkán ham goillé nizor holla diya foribó, nizor hamaiya thiañ dháli di fela foribó. Tóile nizor hamaiya thiañ yó no dó dóile, holla yó no dó dóile, tuáñr gór baindó de híin behar ói giyói, zaga zubin zuraiyé de híin behar ói giyói goi. WY goijjó de, tabbe goijjó de, Mog bagir tabbe goijjó de, Terrorist Council military tabbe goijjó de, behar ói giyói goi. Tóile tuáñró mari fele de ki, tuáñr maa boinó lenda funda gorí felaiyé de ki, dhoóñr dhoóñr mosóit baindó de, bála ham hoiyaré, ehín háikot bála ham, lekin tuñí zobin no zoro de, tóile tuáñr bála ham yián keén ói giyói de, behar ói giyói de. Madarasa baindó de, yián bála ham, tuñí zobin no zoro de, hétolla tuáñr madarasa behar ói giyói de. Tobolik goróiya boni giyói de. Zodi tobolik goróiya beggín boni zailé goi, madarasar moloi fuain, háfes fuain boni zailé goi, decór azadi no loiyaré, híin behar ói no zaiboi. Tobolik goróiyaré haçai felibó, cáçai cáçai guli mari gótti niyalaiyaré de asé uaicá mari felaibó. Héndilla moloi ókkoloré yó de asé háfes moloré yó mari felaibó. Héndilla dhoóñr dhoóñr mastor kuwala diya, PhD gorusuda kuwala de, hítarar nosoloré mari felaibó. Kiyólla? Zobinolla bili holla no dó de hétolla. Zobinolla bili hamaiya thiañ no dó de hétolla. Tóile aiyó ola, yiánti Bangladecór mazé yá goto hailla de asé, faní ban óiyaré de dhufi giyói goi hoór, añcthoán zela dhufi giyói goi hoór, onorá añcthoán thim boniyaré, Allar waste eriya, hítara añáráre bálai goríbou, héndilla niyot no rakíba. Hítara añáráre bálai goró, burai goró, kiyán tará Allattí faibóu, añára Allar waste gorí de lebóu jihilla. Añár koum ibá hótom ói zailé zogói, añára hom az hom Bangaliré óile de asé ki gorí, musáda gorí. Añcthoán thim boniyaré uggúa logo banaibá, Arkan Ruáingga Mozulum bili hoiyaré, ibá Arkan Ruáingga Mozulumor torfétti tuáñráre musáda gorí de bili hoiyaré, tuáñráre sóosita gorír bili hoiyaré, logo uggúa bano, añcthoán thim bano, añcthoán thimor de asé logo uggúa boa foribóu, Arkan Ruáingga Mozulum bili hoiyaré. Tóile de asé añctho zelar mazé onora añcthowa party boniyaré, de asé kina hoó hoor dogói, hána dogói, tal songódda dogói, zeto dhoilla insánor zorurotor jinís asé, hítara dogói, zetaráttu thiañ félai dóruwa, thiañ félai dór de hodún manúic nái né, bekar esarafi hóssa gorí, ziyán gorá forer híyan nogorór, baade ziyán gorá noforer híyan gorór. Mani tuáñra thiañ félai dór diya, hazor ham nogorór. Toi ehón hazor ham híyan óile gorógoi. Arkan Rohingya Salvation Army re tuáñra fouji banai no do, bank balance banai no do, bank balance toiyar no goró. Arkanor Rohingya hono ezzon óiyo de asé, de asé kina hoó Arkan Rohingya Salvation Army team híbare salai faittá. Lekin no goró, bokil ailla biliyaré. Toi héilla bokil manúic zetaráttu thiañ félai diya forer, hítara homos kom Bangladecór añcthowan zela dhufi giyói de héçe, zaiyaré añcthowa team boniyaré, Arkan Rohingya mozulumor de asé kina hoó forik bili hoiyaré, team bili hoiyaré, musáda gorí de Bangladecór de asé kina hoó insánoré, héen hoiyaré insániya gorógoi, beca beci faida táiba mor báiyain. Tóile mor báiyain, zibá uggúa de asé, Banglar mazé zibá uggúa faní ban óiye híin aijja óiye de no, híin bosór bosór uwát táke. Toi ibá óilde Indiyar boro tejarot. Indiya hoi dec ekkán de naiya, all India, Bárot, Bárot, Bárotor de asé ki nam hoó yián tejarot. Faní ban diyaré zibá de asé Banglaré dhufai diya, ibá óilde Bárotor tejarot. Toi Bárote eto boro faní ban diyaré ekkán Bangladec, gorib dec, cúñço dec, yiánoré dhufai kéla de. Tóile atikká de asé uwá zendilla fuaindór dhuáñ thaithí zaili goi, bafor dhuáñ hóñco zaili goi, bafor muúntu goddarai goré uwá. Toi héndilla atikká Pakistan loiyaré, Pakistan saidot zaiyaré, atikká gobdarai cúru goríbo biliyaré, híyan de asé, Bárotor de asé, hoillar mazé sel foijjé manúic táke. Bárotor hoillar mazé, Indiyar hoillar mazé bak goli roiyé. Kiyólla bak goillé de, Bangladec, Pakistanor siyasotor mazé, Pakistanor polisir mazé, Pakistanor fúañti óibo biliyaré, Indiyaye tejarot gorédde ki loiyaré, faní ban loiyaré. Tuñí zodi norom tákile, tuáñre zodi endilla mamela nogoillé, tuáñr dhuáñ thaith óiyaré, baf loiyaré mukabela goríba biliyaré. Óntolla biliyaré, de asé zedin Bangladec Pakistan loi uggúa óibo, hédin Indiyar fuñdor mazé oin dóribo, híba ar niyai nofaribó. Toi hóntolla bili mor muhtaram báiyain, iín tejarot, Indiyar tejarot, Bangladecóre uñíte forai rakón, sibor rakón. Toi hóntolla biliyaré de asé kiyólla Bangladec Pakistan loiyaré uggúa ói nofaré fán. Pakistanor saidor mazé Bangladec noó fán. Pakistanor saidor mazé zodi ódde óile Indiyar de asé ki nam hoó borforan zaibogói. Toi hóntolla bili mor muhtaram báiyain, óile noóile hodún insán zat, toi insánore insánottú saásita gorá foré, sóosita gorá foré. Ei hísafe de asé ki nam hoó, añára de asé duniyaittú hótom ói zaili goiyó, añára fana ói zaili goiyó, añára mori zaili goiyó, tao asé ki nam hoó, zetarán fari hétarán añára sóosita gorónnan, saásita gorónnan, musáda gorónnan, híyan añárar uore zimmadari. Kiyólla añáráre foittú motto de asé ki nam hoó, Mog Borma terroriste maille mottor, añára gathí fira loiyaré zaiyaré táki de híyanor mazé. Kiyólla añára óilam de doura, doura koum. E doura koumottú daiyaré adot asé, larái gorí nizor decóre azad goré de, doura koume hín nobuzé uwá. Toi hóntolla bili zem báiyain iín de asé, aam maincóre homodde no, zetará Allar rastar mazé nizor jan loiyaré, mal loiyaré, lami giyói nizor piyara woton Arkanor azadilla biliyaré, nizor mahábub mozlum Rohingya koumoré basai loibolla biliyaré, nizor dini Islam kaim goríbolla biliyaré, zetará jane male lami giyói muúmen ókkol, onoráre homodde no, ze manúic bokilai zoriya, ze maincé zar zar hob tete maronor zoriya, zattí ze mone hoó héen gorónor zoriya, ijtimai hamottí át di félaiyé, ijtimai hamoré deí nofarér, ziyán juddu jihad laráir ham asé, híyanoré deí nofarér de hodún, beca beci 98% manúic de asé ki nam hoó juddu jihadoré deí nofarér de asé, juddu jihadoré ducmon banaiyé de asé, juddu jihador hotá fúnile mottor hítar nam hala ói zagói, tar cokol sóurot ar dhila ói zagói. Kiyólla tattí atikká thiañ diya foribó, atikká tattí uggúa fua de asé ki nam hoó fóujit diya foribó. Héntolla biliyaré, ó mor muhtaram báiyain, de asé ki nam hoó, añára ijtimai ham yíanoré zettókkal no apnai, hétokkal foijjonto añára latiyar de kilhá mazé maille mottor añára Bangladecór fundor tole uñíte fori táiyum. Bangladece de asé UN or bajet loiyaré asanor uore uçí zaibói, tuñí ziro óiyaré koborot zaibagói. Tohón tolla buli ó mor báiyain, kessú hotá onoráre yad gorái diyum dua. Toi zettáran faro ettáran taráre musáda goró, insán hísabe. Itará añáráre bálai goríbou fáñlla Bangladece, Bangladecór hókumote zibá óibo goi pablike, híyan dilor mazé nuaníba, híyan monor mazé nuaníba. Tará bálai gorók, burai gorók, Allattí faibóu. Tuáñra yó zudi behésáni goró dóile Allattí faiba. Te añárattí Allar modotor acá. Añára Allar modot loi añárar íba gidhilla larái zul gorí felon, bútore zul gorí felon, bordac gorí nofari teri diyaré zaibói goi de. Tohón tolla buli añárattí honókiyór fundor tole dase holla gola di uñíto foriyaré, dase añárattí dase moómika age boçá noforér. Añáráre Allaye zin diyé, Allaye hoódde toré jan diyóm, mal diyóm, híin loiyaré tui mor rasta lam, lamiyaré mor ducmon ókkolóre mar. Héçe toré dase musáda gorim de mui, héçe toré nosúrot gorim de, hé zomin híyanot toré girós banai dim de. Allaye héen hoódde mor muhtaram báiyain. Tohón tolla buli aré añárar dase erada, añárar nozoriya hondilla, ar zonor fundor tole uñíto fori táiyaré, ar zonottí modot loiyaré, dase Borma terrorist loi larái goron. Héndilla uá. Híyan honótte ói nofare. Tuáñr añçór uore tuñí boddi, tuáñr Allar uore tuñí tuakkul goríyaré, tuáñr Allar uore tuñí dase azóm goríyaré, Allaye hámaha moré modot goríbou, moré nosúrot goríbou. Héen hoi tuáñre diyé dé jan loi, tuáñre diyé dé mal loi, tuñí zodi lami giyó goi dóile, Allah tabarak wa taala hámaha tuáñre modot goríbou, hámaha tuáñre nosúrot goríbou, hámaha tuáñre kamiyab goríbou, hámaha tuáñre zomin híyanor girós banaibóu. Tohón tolla buli mor muhtaram báiyain, dase ki nam hoó, onorá nobuzór fáñlla, yiánti dase matti macór age yá, dase hodún maincé galor gizgizi maroiya ókkol hodún nái ma, WhatsApp or mazé galor gizgizi maroiya, e hob maroiya ariya, zar zar hob tattí zeilla mone zeilla hob uiththé, héndilla hob maroiya ókkol dase Rohingya koumor bútore 98%. Tóile dase ítara ki hoitó, uggúa ói zogói, uggúa ói zogói, uggúa ói zogói, RSO, ARSA hoijjé uggúa ói zogói, beggín uggúa ói zogói, Israeli mahat, dase ki nam hoó, Nobi Sidna terrorist dhaháit uggúa ói zogói, baade RSO dhaháit uggúa ói zogói, hóde uggúa óibar ottór mazé ya hóde larái goittó hoóruwa, manúic hóde uggúa ói aiyér, ya hóde larái goittó hoóruwa, héen hoi añáre ethék goijjé de asé. Rohingya koumor kessú ofocú ókkol eriwa. Te ya hotá híyan ebbe nize ói giyé, ebbe nizam ói giyé goi. Israeli dhaháit hodin hoçé giyé, goli giyé goi, hálas hín Banglaye faledde. Rohingya koumoré hótom goríbolla. Nobi Sidna dhaháit hoçé giyé goi, goli giyé goi, Arkanor larái goittó kiyá nozor? Mondu Busidong de hótom gorí féler, Mog Borma terroriste larái goittó kiyá nozor? Beimanor dhái, RSO, RSO beiman hoçé giyé goi? Hóde Mondu goliyaré, uore cúna, tole cúna beggín loi, hoñcori di Mog Borma terroristore, Mondu Busidongore lagai di, hóde tará dáiye goi. Hóde ya zettóma Mog Borma terroriste mara dóijje, Mondu yare, hóde Bangladecór ma uiththó zadde híinore cúna sádi híin hári loi, nougín dhufai di féler. Keén lage zar hottoi maijjíla de, galor hob maroiya ókkol keén lager? Uggúa óito hare hoila de, uggúa hone óibo de? Beiman adde muúmen uggúa ói fare nihi? Ar zenakur adde nicakur, dhaháit, katel, híin dase uggúa ói fare nihi muúmen loiyaré? 24 gónta ze dase kotol gorér, 24 gónta ze zena gorér, 24 gónta ze nicá hár, 24 gónta ze beimani gorér koum loiyaré, híte ammotto muúmen imandar loi uggúa ói fare nihi? Tohón tolla buli mor báiyain, nizor koumor dase ki nam hoó, 98% maincór demakor mazé faihana agiyé goi de hétolla buli aré, dase añárar koumor ham dase, ijtimai ham fissá zar goi mor muhtaram báiyain. Añí acá gorí de, hókkoré hók buziyaré, muúmikká dase sibi dóri age boçíba buli aré, bateloré eri di félaiyaré, mor muhtaram báiyain, nizor demakoré dase ki nam hoó, sóiyi estemal goríba buli aré, añí acá gorír. Jazakallah khair.